panjai kitai. Iya nyalai baka selama aku datai baru ke sekali tu. Nampung ngan kita tusun pengingat tuai cherita empulu kitai ke sekali tu kitai berengkah ari tusun ti ke 45. Nyadi kita udah ninga ke cherita tu dilengka ka ba tusun ti ke 44 nyin tadi ba senentang tuba ke bebiau. Nya alai leka biau tuba kita udah ninga enda. Bisi ulih kingat ka kita. Manah amat sekeda ari leka biau nya sepi aku. Laban iya nya bisi mansa pasal pengidup enggau pendiau kitai Iban. Utai ke disebut dia nya endang pulai ke penguntung kitai Iban lebih agi ba pengeraja ba menua kitai. Nya alai aku arap ka kita ti kita enda tingat ka semua leka biau nya abis nadai nya. Bisi gi ulih kingat ka kita seleka dua enda. Nyadi udah biau nyeka pansut aku nerima mayuh bendar message uhh ba telefon aku ari kita bala peninga lebih agi kita ke ba RRPK kitai tu ke madah kediri nya rindu amat ninga leka biau tuba nya. Ya terima kasih ngagai kita lah. Ku arap ka kita munyi ku aku tadi ukai semina rindu ninga iya tang nguji ngingat ka seleka dua biau nya tadi. Tuba tu suba ukai orang ke nemu bebiau. Tak nadai kala sida iya ninga iya nyebut leka biau tauka sampi. Tang deh ke pagi nya tadi, lebuh neking ke nirik gawai sandau hari nyu kedua kali, dia dituba tu nadai utai enda ngelandik-landik nya bebiau. Tenyun nadai pimpat iya nya tadi, ku jerita deh. Tat kenyit magang sida iya ninga pengelandik iya bebiau. Orang bukai endang ngaku diri alah magang laban tuba. Nyadi tuba tu kelia bepun ari iya ke nyau nemu bebiau endar laban ke udah disumpah Bungai Nuing iya nya tadi. Nya alai aku arap ke kita nya munyi ku aku tadi dah ulih ngingat ka sekeda ari leka biau tuba nya suba. Nyadi nyau ngenang aku empu ka nguji enggau nangka ulih nyebut leka biau nya nitihka gaya iya da sebut. Aku diatu nya ngaku diri empu nyau udah jauh enda berubah. Enda baka aku agi ka sepuluh taun 20 taun suba. Suba ukai ga aku nya ngumbai diri landik enda tang meh. Aku nya asai sepi aku nya agi lanchar agi aku nyebut leka biau nya. Tang meh nyau diatu nya tadi bunyi leka biau nya mayuh nyau salah meh nya sebut. Nemu kita aku ka nemu utai tu salah laban ne aku empu pan baka kita meh mending ka. Cherita tu udah aku ngerikod iya. Pending ka aku cherita nya. Nya kebuah aku nemu pengelembut pengelemi diri empu enggau gaya diri empu nya udah berubah endar uhh lebih agi ukai semina ba biau tu aja da tang ba gaya aku nya nusi cherita tu ngagai kita bala mayuh. Ok. Nya alai diatu uhh. Kitai Ngelengkaka pengawa neging ke sandau hari kedua kali nya. Nyadi pengawa iya ke begawai nya pan lalu abis ga sehari nya. Semua utai ke dikereja iya rurus magang nadai utai ke nyelai baka ke udah nyadi laban utai nya betul magang nitihka atur ke dipadahka nibung ngagai iya. Agi ingat kita nama kebuah tiang sandung iya rebah? Nya alai ngagai kita ke agi bisi ngintu pengawa tu deh lebih agi sandau hari. Lalu dia kita nya tadi uhh bisi ngangau ka Raja Remaung. Ingat ke Raja Remaung tu nama kita ngangau ke iya. Anang ninggal ke iya sekali-kali ungkup iya. Endur iya mega enda sengapa din endur iya ba tulang perabung. Iya. Nya alai nya kebuah enggi neging tu tadi nya tiang sandung iya rebah laban iya Raja Remaung tu pedis ati deh enda diungkupka piring. Nya alai enti nemu remaung tu bansa orang ke mangah. Terlalu ditumpu iya tiang nya tadi ni enda tumbang. Iya. Nya alai nya pulai ari cherita tu ngalih hari nya tadi udah makai tengah hari. Dia semua pengabang ari rumah bukai pan lalu sama mulai kediri magang. Meda orang pulai dia uhh tuba pan lalu bejaku enggau neging. Madah ke sida menyanak pan deka mega mulai ke diri ngagai langkau sida iya din datas din. Ninga jaku tuba nya tadi dia neging tu lalu empai ngasuh sida iya pulai. Anang guai pulai dulu mungga kita menyanak pagila tau meh pulai ukai nya jauh langkau kita pia ku neging. Ngetan ke tuba tu tadi. Malam tu agi malam ditu meh. Lalu bedau nyengala entu berandau kitai. Laban ke nyu kiruh nyama gawai tu pia ku neging. Maya neging seduai tuba ke berandau nya tadi nibung nadai dia laban dia nya nyau mulai kediri ngagai bilik ini iya kin. Indai Lunggak. Dua pintu meh ari pala tangga uhh muak ari ulu. Ninga neging tu tadi agi ngetan ke iya bedau ngasuh iya pulai dia tuba madah diri deka bejaku enggau bini iya dulu. Meda baka dulu munggal nganti ku berandau enggau indai sida nya dulu. Pia ku Tuba nyaut Aging. Udah nya tadi Tuba lalu mulai kediri ngagai bilik entua iya. Dua pintu dah takah ari puting setak mua dulu. Datai ba bilik. Dia iya alu madah ke jaku neging ke agi ngetan ke sida iya empai ngasuh pulai lemai nya ngagai langkau sida iya kin. Lama amai manuk babi kitai enda makai enti kitai enda pulai ke lemai tu. Pia ku Lungga bejaku enggau laki iya. Ndai pia meko aku tang dunggan neging bendar amat ngetan ka kitai pai ngasuh kitai tu pulai ku tuba ga nyaut bini iya. Iya badu enda mih ngetan ka kitai tang kitai patut nemu utai tupi kitai da din nya enda makai empat hari tu ke udah ukai bisi orang nya meri engkani nya makai din. Kada ne abis parai babi lepi enda makai pia ga ukui kitai pulau. Kada enda ngiga iya meda kitai tu lama nadai ayan pia ku lungga ga bejaku nimbal laki iya. Dinga apai seduai indai agi betalat dia nibung lalu bejaku amat gutai kudi nya indai apai. Orang ke ngetanka kitai. Sigi nalah tunda iya. Kitai ke enda bisi rumah alai kitai diau dah. Rumah tu ukai rumah kitai tu, rumah panjai tu. Taja pan ini seduai aki agi bisi ditu ngibun bilik tu. Ti nitihka penemu aku, seduai iya sigi deka aku bai begulai enggau kitai din dalam ke umai din. Pia ku Nibong bejaku. Nya meh uchu aku ti kita deka mai sigi deka nitihka kita. Tang mengka aki dek nya ke enggai pia ku ini Nibong bejaku. Aki Nibong enda munyi ninga saut bini iya nya tadi. Udah iya ninga jaku anak iya enggau bini iya nya tadi dia tuba lalu madah kediri nitih ke jaku seduai nya. Enti pia pulai ke kitai tiga lagi aku nya madah ke unggal ngging. Ka kali lelap dulu ku tu. Lama endar nadai tinduk dua hari tu udah nyau buntau. Debai jamah begawai tu. Pia tudah tuba iya lalu ngerebah kediri ba bilik besai dia lalu ninduk kediri. Meda apai iya nyau ngali kediri dia nibung lalu madah kediri nya deka bejalai ke setak ngagai mensan kin laban enggai enda madah kediri nya deka mupuk mulai kediri enda lama agi. Uyang menibung nya mansa ruai aya iya neging peda lalu pansun ga berdai ari bilik. Seruai iya lalu sama beperening pangan diri. Nyadi berdai tu ka ngagai bilik aya iya labuk ka sepiak bilik sida iya laban bilik sida iya berimbai. Nyadi neging maya nya agi kiruh da tanju din iya ngemas utai ke da tanju din laban utai ke ba tanju nya agi temera udah alai sida ke sandau hari pagi nya tadi. Lama diri berdai seruai nibung tu betinung ba peda pangan diri. Nyau kepuas baru nibung nya lalu tepansut ke jaku ka kini ne wai. Ku Nibung nanya Berdai. Nya ka kia ngagai bilik sida iya sepiak nya. Pia ku Berdai tu nunjuk ke bilik aya iya labuk. Ndai di ka kini deh? Ku Berdai nanya Nibung. Nyau semadi jaku iya pansut laban iya ka Agi teradang ati iya betemu enggau Nibung enda disadang ba mua pintu nya dia. Eh nyin ka ngagai unggal mensan. Ka madah kediri mupuk ngagai iya. Enggai kumbai enda madah pia ku Nibung. Ndai nama pulai kita pia? Ku Rindu. Bejaku bedau tentu merening mua nibung iya nya tadi. Agi nyering-nyering laban ati agi malu deh. Pulai mbuai pengawa kita ke udah abis kati enda pulai deh. Orang ke empu rumah nadai ga agi ngetan ngasuh bemalam ku nibung nyaut berdai sambil tuchum merening iya. Berdai perlu tuchum ga. Anang pia buai kemaya tua bisi kala berandau kediri alai aku ngetan ke nuan empai ngasuh pulai, ku Berdai. Enti nuan ka ninga jaku aku ngetan ke kita nya empai ngasuh pulai. Ngetan ka kita meh tu, tu aku madah ka deh ngasuh kita nya bedau pulai. Pia ku Berdai. Au muai terima kasih meh ke jaku nuan ti ngetan ke empai ngasuh pulai. Ati tu agi meh belala deka begulai enggau kita ditu. Tang meh rumah kami din enggau utai ke tupi nya. Bangat lama tinggal sekumbang kitai ke begawai tu. Ila meh nemuai baru ti orang nya deka alai kami nemuai pia ku Nibong. Nyaut Berdai sambil nundi iya lalu ketawa. Huh, nyampau murang deka nemuai agi. Ke bukai murang mindah. Bukai nyemit menua tu. Pia ku rindu ga. Nya mati nibung tadi. Nyu isin amat iya ninga saut orang indu nya munyi nya. Anang pia muai menua kitai tu sigi amat besai mayuh alai bejalai. Tang iya nya tadi baka kitai ke ngiga menua alai bumai betaun ge iya wai. Bisi pan menua bukai iya ke empai dambu orang enda meh ke bukai. Enti tanah ditu manah ditu mendur ngengkah ke panggul. Pia ku Nibung nyaut Berdai. Berdai lu enda munyi agi ri nya. Nibung perlu madah kediri ka lalu ka mupuk ngagai ruai mensan. Lama Berdai enda nginsit ari nya tadi. Mata iya agi lekat ba Nibung iya ke bejalai ke setak kin. Tiap iku orang ke enggau iya bepansa endang ngasuh iya duduk magang tang iya madah kediri enda. Semua orang nya nabi iya magang. Nyau kelama udah nya baru iya datai ba ruai mensan. Apo lalu ngalah nya duduk ke atas kiya ti. Pia ku mensan. Meda dibung datai kiya, dia orang penyu mayuh ga ngulu iya. Nyadi mensan ke benama Empati pan lalu pansut gari bilik ngulu sida ke duduk ba ruai mensan nya tadi. Deh nya sida penyu ngiru ga dia neh. Apo anang mayuh kita meri aku ngiru. Negi aku enda pulai kediri nitih ka apai seduai indai. Pia deh ko Nibong bejaku. Eh. Nama pulai ke ta negi pia ko Mensan nanya iya. Pulai munggal pengawa kita ga udah tembu ko Nibong. Dai. Iga bangat berumban endar dunggal. Pagila tau meh mulai kediri. Ukai nya jauh nya rumah kita ke atas kin. Pia ku Mensan, Nibong madah kediri enda tau enda pulai laban udah lama endar ninggal ke rumah sida iya. Dai nadai ku enggau munggal ti nuan nya madah kediri nyau deka mupuk sehari tu. Ila maya kelantang. Nyenguk kami kitu munggal. Iya. Burung imbuk kami ditu unggal iya tinduk ba retuk papan deban. Anang enda di manjuk iya enggai ke iya tak angkat terebai. Pia ga rian lunak kami ditu unggal iya tumbuh ba seradak ulu lebak. Anang enda nuan nibak lalu nyindang iya enggai ke iya tak dipulung orang bukai. Pia ku kaban iya ke bujang-bujang dia tadi dah nundi nibung tu. Ninga ke nunyi chapuh ga sida sebuat ketawa dah. Ninga sida nya nundi iya, nibung enda nyaut jaku bala sida nya tadi. Iya tak semina tuchum ninga jaku tundi sida nya. Au nyumas pengelama iya ke bebuti betundi enggau sida iya perlu madah kediri angkat. Laban nyu deka mulai kediri ngagai rumah sida iya din langkau umai sida iya jauh din. Au ninga penatai nibung nya tadi dia apai iya tuba iya ke tinduk pan dani ga ari maya nya uma sia pemanah alai sida iya mulai kediri. Tuba perlu angkat udah nya ngiga neging laban iya nya ka betemu enggau neging. Dia iya minta ampun lalu madah ke sida sebilik enda tau enda pulai laban ne udah kelalu lama meh ninggal ke langkau sida iya din. Ninga dia nyau semadi ke tudah neging tu tadi nerima jaku tuba nya. Amat enggau utai ku dei nya unggal. Aku nyu setuju enggau jaku dei nya. Nadai ku enggau meh tang aku nya arap ke kita nya. Datai baru meh kita ila. Anang ingat ke utai ke udah unggal jaku ke jai suba. Buai kesai ke bukai meh nya. Ukai nuan enda nemu aku dah. Aku sigi nadai ngembuan ati ke enda manah ngagai kita sebilik. Amat pa bala ipar aku bisi tajam jaku dinga kita. Tang diatu pelaba aku nya tentu ga sida iya nemu penyalah utai ke udah disebut. Utai ke udah dikereja sida iya nya sigi salah magang pia ku Neging bejaku. Nya amat utai ke nuan nya unggal. Nuan empu sigi nadai jaku, nadai utai disebut nya nya meh enggau kami menyanak enggau kami sebilik. Arap ke udah tu ila gaya pengidup enggau kaul kitai nya bisi berubah pulai manah meh. Pia ku tuba ga nyaut Neging nya tadi. Udah nya iya perlu mutar. Mupuk pulai ngagai bilik entua iya ke setak ti enti. Udah utai kena uhh kemas magang dia sida perlu madah kediri nya deka mupuk ngagai apai seruai indai lunggak. Eeh seruai apai indai dulu ka seruai negi aku nitih dudi. Pia ku Nibong bejaku madah ka apai enggau indai iya. Agi deka berandau enggau ini seduai aki aku. Lalu enda puas aku berandau enggau seduai iya. Pia ku Nibong bejaku enggau apai seduai indai iya. Ninga munyi nya dia tuba seduai bini iya perlu mupuk dulu. Udah apai seduai indai iya ngelebus. Mulai kediri dia nibung lalu berandau enggau aki enggau ini iya da bilik kediri. Nibung tu deka nuku ka pengamat jaku orang ke suba. Iya ke balat amat nganu lalu muru apai seduai indai iya ketegal seduai iya ke jadi salah. Enti muak ari tuba seduai iya ku jerita deh. Sigi jadi mali laban lunggak nya tanah anak tuba. Tang enti muak ari apai tuba seduai iya nadai pemali. Nyadi orang sekayu rumah uhh neging nya mayuh ka kaban lunggak lebih agi bini neging ke benama Sulah. Seruai menyadi iya ke benama Emparan. Agi ingat kita kisah nya cherita nya. Ari semua sida nya tadi nadai lebih ari Emparan ke enggai meda tuba jadi enggau lunggak. Nya alai sida iya pedis ati meda tuba iya ke jadi enggau lunggak nya tadi. Serak satu ngambi serak dua. Reti nya lunggak tu Endang tanah anak tuba. Pia ku iya tusut iya. Meda seruai jadi mali, dia orang ngukum seruai iya enggai ke nya tadi nyau ngudi menua ngasuh menua jai menua bebali tau tau kusi tau ransi pia meh ku penemu orang ketuai. Tang seruai iya enda tisi ke ukum. Meda baka nya, dia sida iya ngasuh neging tu mantang seruai iya ngena aur. Tang neging tu pan enda mega kempang. Iya nya enggai laban nya kasar amat ngukum mensia ke jadi salah serak depantang ngena aur. Meda neging enggai mantang seduai iya, dia sida tadi lalu ngasuh neging tu muru seduai iya ari rumah nya ngambi kena begulai enggau sida iya agi. Lemau endar ga tudah neging tu tadi muru seduai iya. Tang kati ku enggau nya ga udah atur enggau adat. Nya alai bepun ari nya tadi. Dia deh lunggak seduai tuba lalu ngerari kediri diau kediri-diri din ba kampung puang din beridup bumai betupi selama-lama nya tadi. Seduai iya nyentuk ke seduai lalu beranak dua iku. Siku ketuai nya indu benama Empulo lalu kedua nya Nibong. Baka nya ku cherita nya. Aki seduai ini iya lalu nusi ngagai Nibong semua utai nya tadi. Enda berasai Nibong ninga nya laban ka ngelama tu apai seduai indai iya endang enda kala nusi ka Nibong cherita nya. Seduai iya enggai nusi laban takut ke Nibong tu pedis ati lalu ngeransi deka ngereja utai ke enda manah ngelaban orang ka udah bejai apai seduai indai iya. Udah ninga utai ke ditusi aki seduai ini nya tadi, nya baru nibung tu nemu cherita ke bendar. Nama kebuah sida iya nya tadi enda begulai enggau orang ba rumah panjai nya. Aku kira nyumbas iya pengelama udah nya meh dia nibung lalu nadai mega utai agi deka ditanya ke ari aki seduai ini iya dia nibung lalu madah kediri ka mupuk. Ari maya nya pan sigi nyau pemanah iya ga endur iya mulai kediri. Jimat kedai pulai uchu pia ku ini iya bejaku enggau Nibong. Iya lalu merap Nibong sinu ka uchu nya tadi. Au ini pia meh ku iya. Udah nya dia Nibong lalu merap ini iya mega. Sebedau iya nya tadi mupuk mulai kediri. Pansut iya ari bilik dia iya meda orang serumah nya tadi nyau betegaring tinduk deruai. Laban ke agi buntau beberapa malam nadai entu tinduk lalu pia mega mayuh iya ke agi bungau sida nya agi pedis pala deh. Agi mabuk meh nya sida nya. Sekeda sida ke indu siku dua iya ke bisi baru pulai mandi nya tadi bisi datai ari penai nyin. Nibung lalu nurun nengah tangga mua ari ili. Iya lalu bejalai mulai kediri nengah jalai penai. Jalai ngagai langkau umai sida datas din mansa penai. Muak ari ulu iya menibung nya tadi datai ba penai dia iya te tepeda ke berdai weh benung merebuk ke genuk tauka labu ba pala kerangan penai sida iya. Meda nya te berdai bediri dia nibung lalu bejalai belubah lubah iya sambil merening berdai ke dibaruh din ba kerangan. Lebuh iya beratika berdai tadi, dia iya ngasaika utai ke dipeda iya maya nya tadi endang sebaka bendar enggau iya ke dipeda iya dalam mimpi. Indu ke dipeda iya dalam mimpi nya endang sigi tak berdai baka berdai ke peda ke dipeda iya maya nya. Apo ku ati Nibong amat nyentuk utai ke dipeda aku dalam mimpi. Tak suman bar gambar indu nya baka berdai. Suba dalam mimpi aku meda iya tu diatu nya. Nya udah nyata bendar dipeda mata aku empu. Pia ku ati Nibong iya ke meratika berdai nya tadi bejalai belubah lubah enda berasai kaki iya ke bejalai nya. Sekali meh iya tadi tak tindik ke ranggas. Ranggas nya perlu semetak patah. Au ninga utai tak semetak patah nya tadi ari atas uhh tebing ai tebing sungai nya. Dia deh berdai tu tadi lalu malik ngagai tebing tunga ngagai ranggas ke munyi nya tadi. Lebuh iya malik dia iya tepeda ke nibung nih bediri ba jalai iya ke mansa tebing sungai ari ulu penai nya mimit. Ai nuan ne tadi wai pia ku berdai nyapa ngangau ke nibung ari kerangan din sambil jari iya nya tadi minching genuk dua igi. Emm au aku metu ai. Ka mulai kediri nama mandi deh pia. Pia ku Nibong nanya iya. Bedau nyawa aja negi mandi nganti hari nya lumai agi. Ku saut orang indu nemuai baru ila wai. Anang buai batu enggau kami ditu. Taja pan kami ditu nadai orang ke benama beberita. Pia ku Berdai nih. Ooh mali nyebut jaku nya wai. Semua kitai mensia tu sebaka magang. Gamal kena sama enggau pangan diri. Tang buk kitai nya sama chelum. Lapa anak nemuai wai. Kada anak nuan. Iya ke nyau leju meda aku datai kin kitu ila enda ngetu berundang kasang. Pia ku Nibung nyaut Berdai. Eeh. Enda nemu leju enti ibu iya tu. Engka meh aya iya nya leju kini. Meda mua ibu iya tu pia ku Berdai ga nimbal ari kerangan da baruh din. Nya mati Nibung tadi. Nyuna nemu agi ninga saut Berdai nya. Au. Amat tersingin iya ka terjun ke baruh iya enti ngagai berdai ke benung kekiting megai labu iya ba kerangan din. Au manah meh nya enti ibu iya nya enda nemu leju. Arap ke iya nya ingat ke meh ke jaku iya. Bisi maya betemu baru ila duai pia ku Nibong. Ka mupuk aku ai nyu baru andar hari tu. Enggai ke nyu laun ga datai di langkau din lagi pia ku Nibong nganu berdai. Au meh wai jimat ka bejalai wai enggai ketup semada. Iya ka endar semada pansut nyu lemai hari baka tu. Pia ku berdai ga bejaku tadi sambil iya ne nundi Nibong. Iya ukai semina tuchum aja tang menyup tawa geli ati udah nyebut jaku nya tadi. Aaa udah nya tadi dia deh Nibong pan lalu mupuk ga ngebu kediri laban hari nyau ka lemai. Nibong laban ka tulung Bungai Nuing deh sigi orang tegar sereta kering. Tempai tentu berasai iya bejalai. Dia iya peda kapai seruai indai iya nih. Benung niki munggu enda jauh ari langkau sida iya. Meda baka nya, dia Denibong tadi alu deka beduan apai seruai indai iya mimit. Iya lalu ngelaung ari dalam babas sereta lalu ngelih apai seruai indai iya. Nama deh dulu meh iya datai ba langkau sida iya. Datai iya ba langkau, iya nya tadi alu ngalika diri. Ati iya din endang semampai ingat ke berdai belama. Tau sai ke ba muai dia berdai nya deh. Semua jaku berdai iya ke nundi iya deka ingat ke iya magang. Berdai tu kelia ku jerita dua endang indu ke pemadu bajik ga di menua sida iya dia maya nya. Nadai indu bukai ba rumah bukai nya. Mayuh buah rumah panjai dia dah bisi lima buah tadi nadai indu ngemajik berdai nya. Tang petunggal iya ke benama Angging anak iya aya iya Labuk pan bajik ga tang alah ga laban ne tunggal iya berdai nya tadi. Nya pulai ngagai tuba seruai bini iya ke pulai nya tadi bejalai meh seruai iya baka baka selama meh ngejang ke rumah Neging nya tadi. Ti baka pejalai kitai ke nyu bisi jam diatu. Kira pejalai lebih sejam pia meh penyauh menua entara Langkau Sera Tuba enggau Rumah Neging da baruh din tadi kalai sida iya begawai. Jalai kin endang nengah Kampung Puang tang ga jalai nya tawas manah endar jalai nya. Datai seduai semak Langkau dia seduai melaki bini meda tangga udah besandih ke orang. Eh nama tangga Langkau kitai nya nyau enda dediri ke agi baka iya disuba dapih endo. Pia ku Lungga bejaku enggau laki iya. Nah peda deh peda deh udah sandih ke orang ngagai tanju nya. Dengala udah dingkas ke dik tangga nya suba lebuh kitai ke nurun pia ku Lungga nanya laki iya. Endai udah ha. Tang berasai endar aku ngingkas ke tangga nya suba. Pia ku tudah tuai tuba tu tadi ari belakang bini iya laban seruai ke bejalai pulai nya tadi Lungga tu dulu ari laki iya. Sapa orang ke ngadu tangga nya baru neh. Aku enggai niki dulu. Niki niki dek dulu ku tua ni nemu kada ne bisi munsuh kini ngipa tua ba mua pintu dia. Ku Dungga ga bejaku enggau laki iya. Nganti enda lama ga tua ti baka nya. Tadi takut bai aku niki dulu nganti dum datai. Pia ku tuba dinya tadi seruai iya perlu mindah mimit enda jauh ari nya tadi nganti nibung ke datai. Ari maya nya majak lemai ngingit nyau berengkah memunyi ba pulau ari atas langkau sida nya. Ya kati ku nganti nibung laban nibung ke dudi deh. Nya seruai iya nganti nibung nadai nemu nibung nya beduan seruai iya nyau ngelih seruai iya dulu. Ok naka tu dulu kitai betemu wai menyadi kaban belayan ba RRPK kitai tu lalu diatu uhh kitai ngelengka ka tusun uhh empulu tu ba tusun ti ke 45 uhh udah tu kitai ninga ke ba tusun ti ke 46. Ok nya alai anang enda ingat ke ninga cherita kitai ke nengkan ke tu. Ya. Mupok dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Teguh. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka. Ucu damu, ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita. Sama ninga kitai oai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka. Berjuluk Tegung Remaung Sana. Bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau. Bujang lelang mali diau. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Dinga ke pengingat tuai. Ho, ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.